Nan, ah, tu keceknyo di Uda Yomi tu tadi, pai ka tabek tu, tapi main. Yo, ka tabek tu, sabalun baujuak tu, eh, eh, lo. Eh, eh, iyo bana, eh, eh. Iyo. Ni jujur ka Bundo ko? Minantu mereka, Mak. Ah, ndak talok, tapi kan saulang yang muahnyo, Mak. Ah, kok iyo ka tingga ka urang basisia. Pai. Le, pai. Eh, iyo, bahariak lah, Bang, anak tu, eh. Alah, ko, ha, lah mulai lah, le, ha. Iyo, pai. Tadi manga pai jo anak tu nampak Bundo tadi tu? Le, pai lo, tadi sumbayang balakang. Iyo, sumbayang, pai. Iyo, pai ambiak uduak, pai sumbayang masalah tu. Alhamdulillah. Pai dua tahun. Jujur ka Bundo ko? Jujur. Apo kalau ndak, kalau baduto-duto lah, tak tu buso, pai. Iko yo Yomi ko pai sumbayang tadi, ah. Ah, iyo, pai sumbayang tadi, Yomi. Iyo kan? Iyo. Icin kan angguak aja. Ah, batu angguak aja ragu lo. Eh, Da Yomi tu ngecek pai pindah biek ke tu? Iyo, le pai ka situ, eh, eh, sabanta. Ah, tu? Sudah, eh, eh, ambiak uduak. Ah. Sudah ambiak uduak, solat. Ah, tu? Sudah tu kamari lai. Dak do doh, pai baduto ka Bundo. Yo, manga le pai baduto? Ado yang manggil tahu Bundo pai balanjo tadi bali-bali ah tu. Tapi si Omi tu mambuek tadi. Ah, ado dibawa, ado dibuek si Omi tu tadi? Ado ceknyo ka pai? Pai, ado pitih, pai. Ah. Lai jo. Ah, tu? Bara kecek Umi tu. Ah, tu? 2000. Ah, basuko pitih 2000 tu keceknyo. Oh. Untuak a, untuak a. Beko bali gulo-gulo ko keceknyo. Tu lah bagian pitih 2000. Tu sajo. Gulo-gulo a. Iyo, di gulo-gulo, gulo-gulo a tadi bawa si Umi tu. Ado magiah tahu gulo bukan gulo-gulo. Apo gulo-gulonyo? Iyo, gulo-gulo tu duo nyo agiah. Ah. Duo macam. Duo macam gulo-gulonyo. Yo, partamo merek Surya. Nan kaduo merek Sampurna. Andeh, yo mandeh. Kue macam-macam yo, Mi. Ah, tu baa caro makan gulo-gulo Surya tu jo apo tu? Cuci-cuci bangkanyo, panggang-panggang, ujuangnyo kalua asok. Gulo-gulo a namonyo tu? Gulo-gulo barasok. Eh, gulo. Itu tu barokok namonyo tu. Jan amuah-amuah si Dota tu yo, Mi, ko. Yo salah lah nyo, manga le pai basalahan. Iyo, baa mangko pai amuah si Dota tu? Iyo, nyo mintak pitih dek nyo, mamanggia pai kamari ka malai ko, ado punyo ko mah, nyo main-main je. Ah, jan mintak-mintak pitih bundo kalian, nah. Ado pitih bundo ni lah, diambiak-ambiak di Yomi tu. Apo nak ado pitih bundo, pitih jua pisang patang? Ha. Bilo lo pitih ayah baliak lauik patang? Ha. Tapi lah bayia uang sakolah pai, lah bali bareh di bundo tu, tolong bayia utang lo dapau tu, ha. Man bayia utang pitih jua pisang? Jua pisang, tapi tu lah bayia uang sakolah, pai. Pitih jua taruang? Jua taruang? Ado lo jua taruang. Ado. Patang jua ka teh kisah tu, tu ambiak pitih masuak. Masuak ka dalam apo? Ado. Kan nak gai jaleh, nak bundo ko lah gaek lah tuo, jadi jaleh ngecek. Masuak pitih tu dalam ah. Patang bundo ambiak pitih tu, ha, tu? 8.000 mah 2 kilo taruang tu. Ha, tu? Ha, tu bundo ambiak pitih tu langsung masuak dalam tu, ha. Dalam, ah, dia jaleh. Dalam karantang taruang tu. Indak. Dalam saku bundo. Iyo, ndak dalam saku doh. Iyo, dalam ah, pai bundo ko lah lupo lah, tak kana di bundo, di jaleh ngecek tu. Di dalam tu. Dalam. Ndak tak kana dek bundo masuak batang ka dalam tu, ha. Ka dalam ah, nyo ado pitih, dek ketek sunah tu. 8.000. Ah, 8.000. Bundo, bundo. Tu masuak ka dalam tu. Dalam ah, dalam karanjang taruang tu. Indak, dalam karanjang taruang. Yo, bukan, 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 deh. Ka dalam, namonyo tu? Dalam ah, di jaleh ngecek dalam ah. Apa? Nah, tu, nyo pitih tu dikasih sunah. Nyo 8.000. Ah, tu, bia, bundo cari pai, ndak ado tu masuak ka dalam. Apo indak ado pitih situ mah, 8.000 patang tu, ha, ado nampak tu, ha. Pitih tu dikasih sunah. Bundo, bundo, ah, aku pitih bundo 8.000, pitih ah, buat tek. Iyo tu, oh, iyo, bara tek 8.000. Oh, iyo, tek nampak lo di sini, pai. Ah, iyo, situ balatak. Iyo, situ balatak. Patang apo indak tu, ado pitih tu mah. Ih, kalau urang Minang manyimpan pitih di siko tu banamo, pai. Apo namo tu? Puro namonyo. Iyo, ado pitih dalam puro. Iyo kan, ah, tanyo ka Mak Sayu tu, ah, puro namonyo lah, Mak. Iyo, kan ado pitih situ balatak tu, ndak ado pai. Iyo, indak ado lah, nak lah abih, lah abih pitih tu, ndak ado. Apo ndak abih? Yo, ndak ado ni, ma pai tahu ndak adonyo, ndak ado pitih tu, ni. Buliah pareso? Yo, ndak ado, ni, ado ka dipareso, ndak ado, lai. Ndak puro, ni, ni, Mak. Ado pitih situ, ah. Yo, puronyo tingga, ni, pitihnyo abih, Mak. Ha. Kadang-kadang puro-puro pitih. Pitih pai tingga puro. Udah deh cari puro baru tu. Deh tahu ndak lepai ada. Iko puro tarimo. Tapi ndak ado dah, sesuai. Sesuai tu jo buku. Kali ko masih permintaan request dari dunsanak kito lagu Meang Saruni kecil. Siap? Jadi, baik. Ya, spesial untuk yang suka dengan Mau joget, kamu boleh di bawah ya, mau joget. Iya. Hei, hei. Mayang Saruni. Asik. Dan juga kita doakan untuk anak daro jo marapulai bundo ya. Asik. Yuk. Ha, ha. Spesial untuk undangan yang berhadir di sana untuk menikmati dan yang tertinggal di rumah. Bersama Bapak Ibu, bersama saya, insya Allah. Dengan jangan sebut saya, Kito cubo kambang curito, curito lamo lah dibaokan. Mayang Saruni namonyo, namo kampuangnyo di Kapujan. Asik. Badan batino badunsanak. Oh, iya, iya. Dasar rumah anak partamo. Mayang Saruni nan kaduo. Iyo, asik. Sutan Pamuncak nan katigo. Mukasuik hati mancari ayah, antah di mano muaronyo. Batamu sanak saayah, di pasisia nyo batamunyo. Basuo ayah di rantau, di hati batambah risau. Ayah kanduang bawa pulang. Pulang kampuang ayah kanduang, pulang kito basamo-samo. Pulang kampuang ayah kanduang, pulang kito basamo-samo. Kito cubo